jesiennie nad Rudawą. Coraz bardziej przestraszony z tobą mówię, coraz częściej po omacku ciebie pytam, a ty lusterka po okolicy sprytnie rozrzucasz po jałowym kamieńcu i językiem migowym migasz się od odpowiedzi. Wolisz być zamglonym i bez rumieńców. Dlatego, gdy tak mówię, nie podnoszę głosu, ale w błogosławionym szepcie unoszę powieki, aby bez zbędnych spadochronów i bez słonecznej nalewki dotknąć matki ziemi. W tej szarości jesiennej staram się szukać kolorów i chwalić każdy dzień przed zachodem słońca, bo wkrótce może być za późno, bo wkrótce może być po ptakach.